Asoidah. Aku mules cak ini buat aku, eh. Nah, nyetor dulu nih tandonyo. Aduh, mising dulu dah. Oh, lemak nian, oi, mising tadi singgung keluarga lo yang kuning, merah, hijau, abu-abu. Ah, lemaknya. Nah, kalau gitu lanjut lagi nonton dulu. Nah, kemana HP aku? Wih, betul tadi belum buka-buka. Bu, ini HP kakak yang di pojok meja dak, Bu? Coba kau tanya sama adik kau, Kak. Oh, ya Allah, boleh sentul itu, eh. Ah, kita cari dulu aja itu. Abi tuh nggak sayang kamu, tapi hati aku yang cantikan sama kamu. Wih, Dek, ngapain kau, Dek? Kamu udah punya istri, mana cinta orang kayak gitu. Wih, ya Allah, ngerenyem nian kau, Dek. Tapi bukan aku yang cinta sama elu, tapi gue yang cinta sama elu. Ya Allah, masih kecil lah ngomong cinta-cintaan ini. Weh, hantu banyu, balik HP kakak tuh? Sebentar, aku foto dulu. Yuk, beli. Yuk. Nah, apa dia joget-joget dak jelas ini? Yuk, beli caluk, aku nak ngerujak. Ya Allah, dak diagui nian aku. Malah joget-joget bae Ayu ini. Nah, gilo nian Ayu ini joget-joget dak jelas. Ya Allah, noleh sebentar, lanjut joget lagi dionyo. Berarti aku ni gilo jugo, eh, beli tempat wong gilo. Juk, kau nak ke mano? Aku nak ke mall. Naik apo? Entahlah. Terbang kali. Baik sekali. Apa yang terjadi? Kawan-kawan, ku nak curhat dulu samo kamu. Ini tentang cewek aku, eh, bukan, mantan aku. Jadi dio ni mantan terbaik nian untuk aku. Kalo kami jalan, dio terus yang bayarin aku. Kalo aku kentut, dio jugo ngisepin kentut aku. Jadi susah nian aku ni ngelupain dio. Ya Allah. Apolagi kalo jalan make motor butut, dio galak. Idak matre, ya Allah.